dee sëmbë. Womi ku mujëë, gaandi ku jonku, di boskopu aki nango da hii unu tuu. Hën da di COVID-19, u sabi ën sö tu kuma coronavirus. Hën da a di a di köndë Saana tuu. Nöö soni di u musu du nöunöu, soni di u sa du nöunöu, hën da wa sa puu ën möön taa hën da di siki dë na dë. Ma hën da u sa mbei möiti taa be an kisi i. I sa mbei möiti taa an kisi i ku hii juu wosu dendu famii. Te i nango a sitaati, bisi wan mondneusmasker, a Saamaka töngo u sabi ën kuma nusukap. A musu sa tapa i nusu, tapa i buka, dou te a i agba basu. Wasi i maun. Te joo wasi maun, wasi maun ku sopu a wan kran basu. Hën da ja musu wasi maun kuma i wasi ën a buketi dendu. Di wata musu ta stroom te joo wasi i maun. Sö seei i sa gebruik alcohol of puur palm u wasi i maun, hën da ee i di a wan kamian te kai a wata ku sopu. I di a sitaati nöö i sa gebruik alcohol of puur palm u wasi i maun. Te i kumutu a sitaati, wasi. Wasi te i kaba, ufö i ko hulu dee oto sëmbë dee i bidisa a wosu dë go. Ee i na musu a dë taa i musu u go a sitaati fu go du wan soni, nöö i taan juu wosu.